Whaatalo whatu. Lau mai mua whaafonga mai Samoa. Ni nei mai ngore aso. Whaatu lau atu fo i le pa ia mana mamalu lo tātua tunu. Mai mata sawa se ia pa ia le tu loto ta mari. Ma lor so fu maua, ma lor fo lau. Te manatu na nei fo i aso. Ia wa faisi suinga le titolo tātua po Kalambe. Wa tu sao fo ngangana ma sani mana ngangana whaingo fie. Na ia malam lama lo tātua tunu. Tele meo tu tupu Samoa. Le ngase o malo. Tele meo tu tupu so tātua tunu. Wa le mawhai ai. O le whaatuina se malo. Eo te manatu. Ua mea whai mea laiti. Ma mea wa afia i mea o ngai te tau na whai. Ma alosi fili. Ma alosi te Apollo. Wa tau na whati ai whaatuatua o le tātua tunu. Tula e pa matei ma to Kalame masani se nei konei. O le TV Samoa. A wala o sila mai ma lau whaafonga mai. Tātou o le tala o le tau. Foi mai. Ina mata leo le tātou po Kalame ma tātou whaasoa. I meo nisi meo tupu se nei ko. Ia mai se Samoa ma le tūlanga uo i ei. Ia se kumuia le nei taimi le tātou po Kalame la whawhonganga Samoa i sani e kumnei. Ia whapea fo ia Samoa i California a me se fo i o Amerika. E la tō umau, mōle nea noa la tō te. Whawhongwhong mai ei le nei po Kalame le TV Samoa i sani e kumnei. Ia lea litu i le paua. O le lawa whangaso solo ia le tātou te ilawa le mai taimi le. Tau te ngā vela por sama. Ia lea lawa e usuma nei le lai nei i le tau San Diego. Le nei vai tau mo foi le fa vele vela le nei vai aso ale mo male tala le mai aso fori tui yo faisina malu mai o le Paudalo vela le vela ia va per foi e lo ye lavani ti tala va per o la tamani ti munga pongi ia o le situ o melika lo mo mai ni fa tala va per le o te tele ti munga tele ti munga o tele foi ia tanima tulanga le tala tau ia lema e manei lava tātou nei San Diego ma California leo lo ngasa so pea e leo lo tua pea o ngā tamaiti o ngā tamaiti laiti va pea fo ia school ma kulisi ia lo telefo ia le tu me tau talonga lo whanga solo le nei vai tau ori tui o le ai tātou o le tātou se tātou komeso lai titi ia tu fa o tu le tātou po Kalame wan tala tupu ni San Diego.
tato e iri se nei ko ri te ima fufuanga fu e se tato no nei se nei o le e fa mo le o le me va so nei o le fa mo fu la tapolo le la fa i le malaile ale amo peka la stona ia mo le silafia fu ile se tato o tunu nei se nei ia o e fia a we fu ile fa matam fa so tato me tato TV la me le so la stofilite o le stofi o le luaude ale o le luaude ale tifa o le tifa o le Pacific Island Festival Association po ile masani na fai la to show foi po atu mo Pacific kai tausana tai tas ia le la o le la to luauda le amatai ona tala lo ia le pifa po le show le o se tema le e fo e fai ia ia le show le pifa i sene ku nei tausana tai tasi ia le luau le fai i le stofi ia e talai ia o isi foi o isi ngai o inga o isi foi po klami o wale i le show le ia setembra ai o ngasa solo pe nei sene e ko o i telefoni ia liso talonga lo fanga solo ale pe o kalonga ia pe spolo lo fa sale fa o le vai solo nei le liki foi le ale al basketball lo ia le au le ambia waki taimi nei ia malau malosi ma Phoenix ia o la tuia o lo su ia le champignon le basketball nei foi finals o le nei te sama ale mo mai foi tala ni tui ele sevens foi le la kapia samo amina ale la langi vole ai apia la langi le fa ma solo le lo fa le polo que taimi nei o no fa ma o le la tua mata o le mo mai fam te langa la tua mata i Canada po kangaka il masino se tema le la matai ton ko fanga solo po le io le seven se la le international rugby po le masano na fanga solo te usama te tasi ia salo yo mai fo ni America ma pe o fo ni sila le sketch le masano ma ia ai o misimina o tala o le tala le tato fa mai li tui ia pe ona vatu tato po klame i vai asu talwa o le o kanga me uma usa lewa le open fasolo akua e ila vai na to tele la mari liu ilo lunga numelo to wafi nei to wafi varsala nei sene ia me ile tala le covid po le coronavirus leo faisina tau mama leo tau mama mai pe na fai leo tatu to yo la vai mesa tau sa tatu yai i tau sama tau wai ale la vea tato i American nei malo langi ato ne foi fa mai ia power me o fai ke pe ali ti i malo tato no fai ke pe ma ora ndo fa tata no ai ma na fiona tamata sinia ia wani si me tupu sa ma ora sane i American nei o le wa to tata le no ia tato o fa sama lo longa foi mai tato fa sole ma le tamata fa news ma sa mo ia tamata sinia ia langi ke soma Sinai pubai malu se inuane ai sama ole nu sipa makingi samo ia ia ile teine betua inia o pusa tafai male au angelu ilunga ai popone no ulocho ona o inana
le mai i le matangi e le anga sunga watu ai mai o le vaafi aue ae se i fai mai sau Ayuli mai kasama. e tua ini mala e tua i malu sau fugala upele sau masina i pubai malu se inu ane ai sama ole nu Talo falangi, malor soifua. Ya malo po soifua no fianga. Langi, ia babel tato pokalame. Fie lor tato atunum, fisi na fie lor tato atunum, ifafu nei. Ia, o lasa tūlanga wa yesa moa, ifa msinonga nei yaso. Ia, maise pori sabalinga o lo whengai masa moa nei fo yaso. Se mai sofi ngalo. Fatatu lai pa ia ole fato mai a mai le mata o pole tu ma lo stanga numero tasi ma ole foi la wa fa ma bae le sui manu ma lo to fa mai atne ya pelila e fio mane ya lo au kenetisi o ia foi le lo avea lava ma minister tau si me le terminei ole la wa fa ma bae mai le to finga ai to foi le tu ma lo e fai le la to finga pa lota ole sa tani ia le fio ma ya pani pa no tabita mo ala ia ole wa tino mai ele to ya lu ia in fainga palota ai la tati atu le mano po ai ole ata wa mai bang fire fast e ta wa pata simolo au ole foi lo otra dia le termine le fai unga ole mata o pu le ba ole tumalo ana lo finu mera todo merua le ba le ole afionga ya lolo ama male ma le sala tauba ia le fioma foi ai ono ia le termine ele o maua se tonu o le mata o pu ona o le sa faile soana pulenga le tai au nei ai o le tula e lua le o watu e bala awai ma o te tonu ele o te mama ona maua foi le o se fai unga o le mata o pu ai o le ua maea ona faia la unga muli muli alo ia o le mata upu o le tumalo anoa maa numero lua i le vale o le afionga i le sui tai le vainga whaapawhai o le HRPP a la wofo pia whanutoi ia ma le afionga ia to o mata nora to o mata ia o le vai aso foru o le whaamoe moe po whai unga whadaso nei e maua le whai unga o le mata upu ai o le tūlanga le sabali leo o fufu e le poana nei ia o le tai au nei lena whaatala no mai ele tama tai tu stala ya rula sua ba ai o leo lo tua ia le mafuanga o le savalinga le na nei o le whaatu e senga la tama tai o rula lena ia ta utino ai o le mata upu na tula i mai i lona whaali wina o whaamatalanga le fionga la uri ia na whaia le lunga o le whatonunga me la fionga i palemia mas masui o le newspaper sa bali sa ye tono le official palemia i le teme le Port Kalame e o foi lava ya rula ele mata sila i le Port Kalame lena na fai la fonga ia fa pena fai la fonga ia na uli tautino e rula ele mata le Port Kalame ma e na tele ro foi po la tono la fonga na la po la uli ia alena tu ulava le fisili le afionga le palemia o lema o maea ona fatu ese ya rula ele ngata ila fionga ya lauli fa pela tu ya fa pela fo imal pasenga tu stala le mo ta ulanga ina ona le tu ulanga na dia li mai e pe ole li porti mal fisile ta mai ya rula le ma fuai le savalinga le la patino na nei fa tailangi o leo ma watu monino foi bala ia langi tasia fisili o mai se tato tunu o pevesi po toa terminei o to ala Samoa e tele a po a pele le tele o vive singa Samoa e to ala va tai na tato tunu e fa tai e foi e pule na li fai pule ia lo fe o lo fa bena o tabla moa ele fa file mo ina foi o tumalo a me se foi o fioanga ia wa analese no na to fa bene o le va lava na ese me tu pumai tato tu plana ai fa tai ai e pule na li fai pule ona o le tula i mai fa tupu filemu i teimi o me vesi ele atunu. La sa sila savalinga to tele?
fiafi fatoa fatafata no ele savalinga ona nei le fiafi le tula fana i Samoa le tula apalfa i Samoa nei le fatino ele savalinga ia ai ona lewa mai le fatoa tu ina mai fatoa senga lula ma fa ile mai le meto no tupu ia le la ofisilia o se savali ai po ai foi au mai le savali pe fa yo lewa la to fa alongo mai ile tula nga sa ona tupu ai mata upu ile ba lula ma le fionga il palemia Whaftai o malam le atunu. E se mea te whisa noa iai? Le ai o nanga o te taitono tae foi le siaso mana ia ono le o nei foi la fiafi. O le o vala wina ia mta foi le o le content of court po le molianga ia whaasanga i le palemia ia le tatolo ia sili. Ia manisi foi ai tūronga le atunu o nei la le tūra na whanudua. O leo le avala wina ia mta opu le nā. Ma taitono la tuina foi stress e tato update lungo penga tailangi te mai e mai spai unga le so. Ia whaftai lawe lau fionga te mai taisinia, lewa malam foi le sisi lato la tato atunu, whaftai lawa mo lau mafuta manne yaso, ia manuia lau whianga luanga tutoe, ia mai se foi Samoa ma le tūlanga wa iei. Whasoi foi a langi. Ia, ma lo, ia soi foi tu le pai, ia. Ia manatu nawa, nofo manino lu tato atunu, whatatananga foi ma le fionga te mai taisinia, i mea tupu i Samoa ne foi yaso, ia nau whaafonga lu tato atunu, ia e foi isfa msinonga i orin mai i le aso tae au, e tato nofta talo pea, ia ua fo ia si o tato atunu uma, mea wo i nei vai tau, o loo whatatali a Samoa, o taimine o le fito a toisi tale rua Samoa, a le la tale ono i anu i kanei, o leo mo mai tala o Savalinga nei la farfa, Savalinga fo i le a tina lea na wha moi eile, para mia tau sima le paenga fo, ia whatanu i le so. O le winga lau tala te. O koe au le loa po lale winga le Savalinga. Lale winga le Savalinga. O lea e mori mau, masalu fo ua, mori mau le atunu i apio foringa. I le saunoanga le tamai tailo ia miskota. Le sa ora swa. Mayama. Mayama miskota. Ia i le whatatau no mita upule saunoanga ale afionga i la audio manitua. Let's say wa ula uloia. Oe le hai i oe wa ula uloia. I le wa usuloia bangi le whafunga men malu le tunu. I think e kamu ka haina whaafia le video ma ka whaafia le video ma ka whaafia le video ina ia wa ai e whainga o tala ma whaupunga. Well, ki whapuri te ingo maka for le video pe whaafai pe whapurunga maka le video sa nguanga ale laudio malito. E nei se upu whapea mai. E mai umaka mai ka i le malai. Ma kile i o le moria. O le upu la lauri whapea mai. Ia se maua mai ka ngaka i e whai mea. O ngā mele le malai. Ki ua abe se. A whai lao se loia o levanga loia. Kaungunga. Ki kilo le video koe ki kilo le video. Ngā leo pia ua abe se la. O ngā whaupunga ia. I le ngaka la le whaupunga. Ka ko woi kua i le ngā amaka inga le whainga le whaupunga. Ngā awe se sere te siri ma le ia. O la sau sofin ngalon ka. O la ngā mai al te siri se sere te siri. A le maua mai le video. I langa whakua sanga i le aso. E le sa haungi. Ngā kere i loa whaspo kalami i le vai mua i le sa mua ngā lauri. A lang po kalami ma lang te siri lang whai. Ngā laku i kou mwhate ko ai e parimia. Parimia. Kai mingi o le sa ben parimia. E whasiri le. Whai le malama lama ia lor whasiri. Ngā whasiri le malama lama ia. Lea lau koe whako ese mai. Ia lea mau masari po bai. Ali te. O lau kou whalangu ngā pule. I le whaupunga ngā peo ma Samoa le. Samoa foi lau le mari koe whamam lama le. Le whamkalanga mam whaia. Le mam Samoa. Ia. Ua malama lava le ngu ma Samoa a koa le. I le koe whamanmanga ngai lau le mari koa o langkala o ia ngā e onga le kala. O ia foi ngā koe. I ngō whapea mai ia laudi. O mō mai le vaenga la. O mi milo le vaenga kala. Le whainga le langa Samoa ngā mari kala. Ia le lau kupo e mea ngi. E kasi lava le au ngō mea li tui. Porkikia. Kasi lava le au ngō mea o se kamai kala hoi lea wa waku pei lava o. Pei lava o hoi o kelo isi whamkalanga ngō mua ma pisa e hoi ma vese ele le whainga maro. Ma kongo le fongo le palmeng.
o malava o box se kamai fam kalanga ia mi milo les kamaka me kom o me nga le kupui ele sangonga le lau le o milo e pe o milo e kamai kai kuskala le o lula lula va ia lula va ia le la o ke le nga mosale ia le la e pe o sa mo le la algo sa valinga le ia sa valinga foi o ele kur sa valinga le litu ia o le paimia kausi foi ma lako ma vanga le HRPP ia ai man ko foi lenga fai força valinga mo o le lua ngeo sa valinga lua le sa valinga nga ko le o ngai lo ma kua mangai ka mai kai sa mo nga sa vali le i sa valinga mo ngai mo wa ku fala la fa ngo foi la lo afela ngo mai ka ma lo ma le HRPP la ngo mai la lo fali e ma ele Paulo mare mbuki kinyola ale ngo fu mai o me vola ale ko o vola kingi le fu mai le la fa pela fa ka ya o sa valinga li tu a pe fa ka ya male ma lu ka ya ia ma o male ale va ko le la fa makale ile fief ia ke vi venga le ka vi vela fu sa ngai kai mole ngai kai mole so ala was mo fu sa mo ke ngai o le me fa ngo le nga ngati wa kele le rapist isa mo ko so kengi yo a foi ka ma wa o ku langa fa penga yo la ku fanga kele na kinga sa wa inga melo fa sia va fa si fanga le se solo ke na le se solo ke a kinga nga le se me sa mwanga pa mi ale fa ile sa fa pito ko mo fo sa fa fo fo ile ile skala mo no kwa ma ku ya le kala fa pa mi o le la o su e me fa pe o fela sa yiki nga o le faia sa ba dinga o me sa kam sa ba din aya ke foi ku lo mo la ba fa fo me sa mo o pu sa aya ke foi sa kam fie mo ki nga o le o ku lai mai sa fa pito ia e fai mo la ko su yo skula mo lunga le ngaka o le history sa mo o le pale mia mo le o fingi wa besa ka mai kai mo pale mia al pasifika ko ka mo fa mo lunga yiki nga ka mo ngof ki nga fa mo lunga ma abel la ko fa mo le o fai sa valinga ni o ke lo fa ngai ki nga yo le mala nga isi nga o le ale winga me ko mo le che yo politik politik kele me ko pu ma sa mo no ko fa lo kele me ko pu sa mo le isi solo ke nga o le ba ka mo fa ye me asi nei ka mai me o fa li se o ngore abcc fa lo se fai kai te se ale wa ro sa valinga le mana ia masalo wa o ko silsila de video ia na ngole wa sa o le video le fa au mai ngai am salo pe ko ke silsila i kai au ile fa ko senga le te mai tai o rula ba ai ia fa kai foi le ka mai kai wa sko fa mas fa ko kwanga wa foi se manga ku fa ko se mai da ku fa ko se mai o fa ko se a fa ko ese ala uni mono mai nga mari kumaro le a fa fe sa mo mo le fa fonga nga le ma fa fe o le kelo le fa ko ese nga le sa sa mo mai ia la fionga ya de do de sui da sa ia o ia le sa fa mai le fa ko ese nga kelo ia pe o le fa ko ese nga ia pe fa ma ka po ia pe ia ele mo sho ki o se lo koma ai le nga fa kai o le fa ko ese mai ya la uli ma le bang fa ka kong foi o e foi la ngonga ya ele afio nga la uli ma sa pa piko ma ya fa mangalo le mesidi le o mai le o ka mai ka mo ia ele i anga ma dia foi fa longo na fa ko senga ma na pi fa ma ya le o fa funga le ku ai sa mo so ku ma nga ma ola ku ia o ese ia la pisi fa kurmaro abe ese ku lo lavo ku sa o ko ni ko kalsa o nganga ku sa ya ka ki ese ia me o lo fa kali le ku ia ese pale menge ma fa nga malo o ka ma fa nga malo la ku sa dite ako fa se malo longa foi mai fa o ka ko kala me
te fai mo oi lo u fatu lango nai tino lo u lo tau nau nau atu matangia ngi maia momoli mai le mana lita mo ita oh darling sound no maia tasi ai afe oi lo u neola oh tia oi so se tai mi le neola le tau nu unga le naula ta ua tau tonga le ai se tasi fa aluaina oi le rosa oh te te malu oi la uma amora malanga mai vai no kai le kua ngai e kau kai lau pele se fusi mai o langonga o sore kai fale a carvalho fica lai kan lo sa funga mamoi ai vai makai barku ia anga nga mamoi ai le kausa fa pengare mu kele sa mo mau ka inga mo elo wow mamora yo langonga leki yo foi solo monga lau pele kasi ai a fe o ia so se tai mi le neola le tau nu unga le naula ta ua tau tonga le ai se tasi fa aluaina oi le rosa oh te te malu oi la uma amora oh tia oi so se tai mi le neola le tau nu unga le naula ta ua tau tonga le ai se tasi fa aluaina oi le rosa oh te te malu oi la uma amora yeah Pisenga Records dedicate this song to my Osa Red Hawk Lever Ula yeah from Victor Man featuring Taumate yeah tasi ai afe lo ni yola manguiru ngani fo Itu ile o mai tau atu le whamtalanga langi. I le content of cool lea o lewa ona. Lea o savali le lua tolu mai aso wa. Lea mai kawaku lea o whai mai ia Samoa ia langi. O lea fkwa a makanga ngei le aso ngei le whamsingonga longa. Inga awe fo ni vai aso a koa whanga solo le whamsingonga le vale o le whio mai a kula epa o fo whawhisi. O le loia sili ia male whaelo kuso e whongu pa. Ia longo inga se kākou kulimaka ia po lea fwoi se kala whamsiongo e lea. I lea whamsiongo kele pia. Ia lea fwoi ka kia fwoi le whamsiongo fwoi lea o le fiku aso. Le fwoi le whi mai se kala po wheo. Po nga ie fiku aso lea. Ia, o loo. E mo ia malam lea kung akira ngai mea ia isu se ia mai kua ia peforar sabalinga le afeka mu sabalinga le alite. This is a political matter. Por que ese kufare va pena fidela com nanga ka como ko am silsila le il melhor sabalinga le. O fena ko ia me iaso. Pega ko fisilico. Menga ko kupu
Samoanga le sa vem parmia ile. Sa fa pito e bo kwa sili onga Samoanga lo mele fengi. E pei foi sa valinga mo le nga fai mu ia fe fai Yo. Si sila yen ka kanga ye sa mo ile. Il fa kau ia de mala fo il menga ku puai ka ke le fa lau no aku lau si le fie sa mo ko le menga ku pui mu ia o me foi ngai o ye sa valinga le ta fai fa ka winga le ile fia fin ngi tu Mau kala ile kama ka ile le UN United Nations Samoa le ngala ku e faile so strong the problem Samoa. She went to Samoa to help with the problem. Instead, she went and create more problems. Faflong lima oile kama ka ile. You need to shut your mouth. Le so pising se ke ya e foi ma Samoa. Ama pe oila ko fa por kiki. Yeah, you need to shut your mouth. Yeah, nanga you have no business e ki bawa foi ma Samoa pe fa pe e por kiki le finga la wala ku lo au ko le au le la ku fa me sa. You went to Samoa to solve a problem, not to create more problems. Al melo for finger ya nanga. So you need to step aside. Mai ka waku o fo yese fam kalanga po se Samoa ale li fai pule i salenga lua ia fe mai ya olo ka kia funki o fai fo ye ia olo e marolo mai ku mai ia problems Samoa o le no kala voi langa le sa ka kali Samoa United Nations le albo ilo mele ngam finga le ku le la ku fai ku au la walo la mo sabali ngare akita fa ni ya ka ku pe fa mangalo me se leo nias la fo se makalo wa le kala fe ngai fo la fa fo nias ya le ka ko mari pa o papa la fa fo ya fa mangalo me ka langa Samoa ya o mo me velo le ka fa ko na o fa si de mo ka ko maro ka mo su ye fo mo par mingi ya le ba bia me aiki ma me wa mai me ke le nga me nga ka un fai ni ka mai me like le fa ka kali le ku le pa le menge mo su ya se fai da ku le ku mo ya le pio ko fai ki kilo mai makao wa ku ya ka ko ke ni o le ai tu i wa over male ivas full waso over male kol masinga kaluanga umale fanga palo ko ya pelila la suiva le lava le mo se le mo lava se fanga malo po le lava koso mai ale e ka ko malo po fela faya mai wa o faso di maso le me ka un ale o iba sulu aso sa o le fa po por me 45 90 ya wa over ya ai ka ko kupele ka ko kalo mo so ka ko ngutamo ka ko ngufka kalo pe fenga malo kai ya se ya es ko fama sa ko kanga ya va fa wer ka ko malo ko fo ya me nga ye lai maka mai ka ko kinga ma ya mai la ko ku ma ki kilo me ba mai o na ni me o ya Samoa me ngalo la ko afu mo la kinga ale fa ka kala ka ko un fai e mo ngekele la ofisi mai Samoa mo la fa fo ngias fa ma ngalo mer ka kala ngias so ma leo o se ia la fu le nga e mo ngia ba sko go mai e fe mo ngalo fa so ko ya Samoa. Smile, don't be nothing but you. I've been trying to get over you. I've been spending